السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه الكرام، اللهم صل وسلم وبارك. Syekh Abdul Qadir Jailani Saman Al-Mudani, Syekh Muhammad Rasyid, Syekh Muhammad Syarwan Abdul Baqi Saman Mulia, Syekh Hasan Baqi Abdul Rahman, Syekh ثم لصاحبها مع أرواح والدينا المشايخ. إن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يسر أمورنا واقضي حوائجنا بسر النبي والنبي. الفاتحة. ولا منافسة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قابلت قابوسا قبل ختمت على فهمك المقصود. وتضاوي بأصل ما أقول: الله أكبر، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، وتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وذكر اسم ربه فصلى. وقال صلى الله عليه وسلم: صوم شهر رمضان معلق بين السماء والأرض ولا يرفع إلا بزكاة الفطر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, kesempatan yang berbahagia ini mari pula kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana telah menyehatkan badan kita serta meringankan langkah kita serta masih memberikan kesempatan umur serta kesehatan lawan kita sehingga di pagi yang berbahagia ini kita masih bisa melaksanakan suruhannya. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta segala keluarga-keluarganya dan sahabat-sahabatnya dan orang mengikut jalannya hingga nanti sampai pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dengan tidak terasa kita sudah memasuki hari yang ke-26 di bulan yang dikatakan oleh Nabi, "Awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar." Jadi ujar Nabi, bulan Ramadan permulaannya rahmat, pertengahannya keampunan, dan kena akhirnya kemerdekaan daripada api neraka. Nah, jadi 10 hari pertama rahmat sudah kita lewati, 10 hari yang kedua maghfirah sudah kita lewati, sekarang kita berada di 10 nang terakhir, yaitu itqun minan nar. Jadi urang nang masuk neraka asalnya lalu dikeluarkan Tuhan, dibebaskan Tuhan dari api neraka. Jadi apa artinya? Makanya kalau sudah 10 nang terakhir ini ngalih gawiannya sedikit sudah. Awak kada bemula rait lagi, dasar rait banar sudah. Akan-akan bukan ngalih lagi, dasar ngalih banar sudah. Nah, maka itu istimewanya Ramadan ni. Semakin bakaujung Ramadan, awak kita semakin beuyuh, tapi pahala nang diberikan Allah semakin beganal. Tapi ujar Tuhan, "Walakinna aksaran nasi la ya'lamun." Kebanyakan manusia itu kada tahu Ramadan ni di hujung tu nang istimewa. Nah, makanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ibadah sidin di bulan Ramadan ini mulai 1 Ramadan sampai 20 Ramadan tu biasa aja. Baca Qurannya biasa, ibadah-ibadah sunatnya biasa. Tu 1 sampai 20. Tapi kalau sudah masuk 21, nah di situ Nabi itu diriwayatkan oleh Siti Aisyah lah hadisnya, ujar Siti Aisyah, kalau sudah 10 nang terakhir mulai 21, itu Nabi itu kada besempol lagi sidin, bejarat tapi. Apa artinya? Behimat banar. Ada kita pemulaannya behimat banar. Sudah ke hujung lalu liut teh. Nah, ini itu urang ada tekniknya urang baamal beribadah tu. Bila kita peras bedahuluan, hujung kena uyuh, maka hujungnya tu nah iya. Itu balapan apa aja. Kalau urang nang hebat-hebat tu kada maunya pina, wah, nang hanyar ini aja apa? Pina manggebu-gebu ya nang masjid hibak mulai 1 sampai 10. Sudah ke hujung lalu hinip masjid pina balum ganal. Nah ini kalau Nabi kada, nah itu ya. Tapi kalau sudah 10 nang terakhir, nah di situ Nabi kita bahimat banar. Dan pulang Nabi kita waktu 10 nang terakhir itu, wa ahya lailahu, sidin mahidupakan malamnya, malam-malam 10 nang terakhir itu bukan malam ganjil aja. Ada kita kebanyakan malam ganjil 21, 23 ya, 25, 27, 29. Kenapa jadi menghidupakan atau mengisi malam-malam ganjil dengan ibadah? Tujuan supaya terdapat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu ditungguinya kada mau datang, kada mau turun. Kita beribadah banar ai. Kenapa tadi? Kita kalau ditampaiakan Tuhan, kalau kita kada sanggup. Pian membuka longkang pernah, buka longkang. Melihat pulun tak atas akarnya kaya apa pian? Akarnya tak ke atas bila malam Lailatul Qadar itu pohon tu tabalik sungkur sujud lawan Allah. Dahan tak ke bawah, akar tak ke atas, membuka itu pian lawan lawang bisa siup sawah. Hah? Itu pulang malamnya tu, jar malam Lailatul Qadar tu menurut riwayat tarang malam tu, panas kada, dingin kada udaranya tu. Kalau di banyu, nah itu baku banyu tu. Ada di zaman bahari kisah urang tuha, ada kisah sidin tu gawian bajajukungan, bajualan bulan Ramadan. Jadi kena anu, kena tahu tulak orang pada menyasah pasar tu nah bajualan. Jadi kenapa malam itu rupanya Tuhan hendak membukakan lawan sidin, menampaiakan waktu di tengah banyu itu sidin melihat ke atas langit, langit tu belah. Tahu sidin Lailatul Qadar pang sidin. Nah ujar sidin tadi. Jadi sidin ini kan ngaran Allah Ta'ala kada menghendaki apa-apa lah. Cuma kita biar kada sempat berdoa dapat jua, dapat aja kita tuh isinya sawabnya. Biar kada sempat berdoa. Jadi waktu itu sidin kaingatan Lailatul Qadar. Oh, jar sidin Lailatul Qadar nih. Tahu aja pang sidin ya, Lailatul Qadar ini kan urang berdoa dikabulakan Tuhan, tahu aja sidin. Tapi sidin berpikir pulang. Berpikirnya tuh apa? Minta apa jar sidin aku nih? Aku nih minta apa? Handak minta jadikan jukung nih jar sidin amas, tia jukung urang. Jukung urang. Handak minta jadikan pangayuh jukung ada pangayuh jadi amas, tia pangayuh urang. Akhirnya kada minta apa-apa sidin. Cuma nang itu pang Allah Ta'ala rupanya lah, jakanya soko jaka sidin kada memandang nang kaya itu, jakanya Allah jadikan jukung ni amas bisa tinggalam jua sidin soko. Jaka sidin tuh nang kaya itu sidin bapikir pulang. Nah akhirnya kada minta apa-apa. Han, artinya kagum dengan sesuatu nang diberikan Allah Ta'ala itu kabarnya. Nah jadi kita baamal baibadah banar, mau jaka ibat masa kita tadapat tuh masalahnya lain pulang istilahnya tuh. Di mana aja turun Lailatul Qadar, nah di situ kita di mana aja baamal baibadah Tuhan akan memberikan keistimewaan lawan kita. Kenapa? Sebab ujar Tuhan Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Urang baibadah di malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan atau kurang lebih 83 tahun diberikan Tuhan sama urang nang baumur. Makanya kita umat istimewa, umat Muhammad istimewa banar diberikan Allah. Kaya Ramadan, Ramadan ini kada diberikan kepada orang lain, umat Muhammad aja. Memang umat-umat lain, nabi-nabi lain disuruh puasa, tapi kada seperti Ramadan. Nah, jadi ini istimewanya. Makanya ujar Nabi, "Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan, latamannau anna Ramadan kulla sana." Jikalau umatku tahu keistimewaan kelebihan Ramadan, jakanya kawa Ramadan ini setahun. Jaka. Tapi ya karena kan jangan guru setahunan, sebulanan aja jingkar sudah. Kan sebulan aja jingkar sudah, apalagi jaka setahunan. Dan pulang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setelah 10 nang terakhir itu sidin maisi dengan ibadah, nah, wa aiqadha ahlahu. Sidin membangunakan lawan anak bini. Nya urang lah hidup biar sabantal, apalagi sakalambu banar aja, apalagi serumah banar aja, lamun kada sama amal ibadah, Tuhan kan kada mangarubutakan di surga kena. Kecuali nang laki ahli syafaat. Bah, nang bisa memberi syafaat tu jar Nabi kan tiga. Pertama nabi-nabi, nang kedua wali-wali, nang ketiga urang nang mati syahid. Kecuali laki umpamanya bini tu, bini laki bisi bini, urang nang ahli syafaat, atau bini bisi laki urang syafaat. Nah, biar kada sama ibadah, tapi syafaat itu. Tapi lamunnya kada, lamun kada sama, lamun kada sama ibadah kada waktu kurubut. Makanya Nabi itu membangunakan. Padahal Nabi nang ahli syafaat. Kenapa? Nabi itu kan uswatun hasanah, ikutan nang paling baik. Makanya mun kita nih, jakanya kita nih diberikan Tuhan nang kaya Nabi, bisa kita kada sembahyang lagi, sok. Bisa kita kada puasa lagi. Kenapa? Ikam ya Allah Ta'ala, dosa nang tahulakan akan kuampuni sudah. Ikam kujamin masuk surga, bisa kada sembahyang lagi, sok. Ada Nabi kada. Semakin diberikan Tuhan aja Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, ikam kuberikan dosa yang tahun akan datang kuampuni. Lah, ikam kujamin masuk surga." Tapi Nabi lihat ibadah sidin sampai bangkak batis. Kita sekali bangkak batis cucuk paku. Ya, Nabi sampai jar Siti Aisyah, "Kenapa Rasulullah pian jadi nang kaya itu? Maka pian dosa nang tahun akan datang diampuni Allah. Maka pian dijamin Tuhan masuk surga. Kenapa?" "Afala akuna abdan syakura." Sebuting aja saya, ujar Nabi, aku nang mengerjakan amal ibadah sampai nang kaya ini, aku handak minta akui lawan Allah bahwa aku ni orang nang bersyukur. Itu aja. Jadi kita beramal beribadah itu kada mengandalkan itu ini kada ada. Itu orang ikhlas. Makanya ujar Imam Ruwaim, orang ikhlas itu kada menghendaki kelebihan, kada menghendaki balasan. Itu orang ikhlas. Nah, kenapa kada menghendaki kelebihan tadi? Nah, kenapa kada menghendaki balasan? Karena orang tahu kita kada kawa beramal beribadah. Makanya bila kita merasa beramal beribadah, ya nang handak minta upah lawan Tuhan. Ujar Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam, ujar sidin, lamun ikam kada merasa bagawi, jangan mengharapkan upahan. Makanya lihat, kita beramal beribadah. Sajaku sembahyang lillahi ta'ala, hajaku puasa lillahi ta'ala, hajaku beribadah, apa arti lillah? Arti lillah tu Allah ampunnya. Hah? Nang kaya kita sembahyang, mun kita sembahyang tahani jangan sampai kada ingat. Ya lah? Nah, mun kita beramal beribadah tahani jangan sampai koler. Nah, berarti Allah ampunnya, cuma kita kada merasakan itu. Nang kaya sembahyang aja umpamanya tuh, itu kada kita nang ampun, tapi itu pada hakikat. Bamang takbir itu kuda coba. Lamun kada kulit Allah Ta'ala kawa lah kita takbir. Bacaan kamu kada kalam Allah kawa lah. Gungkang jungkang ruwat itu amun kada apal Allah Ta'ala kawa lah. Macam sembahyang tu lamun dirinciakan mangkat takbir kudrat Allah Ta'ala, bebacaan kalam Allah, jungkang ruwat apal Allah, berdiri betul dirinya si Allah. Makanya urang sembahyang diucapakannya Allahu Akbar. Kenapa jadi urang sembahyang mengucapkan Allah? Allah Maha Besar. Nang lain kadada. Mun ada seorang, iya nang timbul handak minta puji lawan urang, itu nang urang ikhlas. Mun bahasa tasawufnya, ikhlas tu, arti ikhlas tu kada merasa seorang. Itu urang ikhlas. Mun merasa seorang, handak minta upahan. Mun merasa seorang, handak minta balasan, ya kada ikhlas. Kada seorang, apa yang diharapkan? Nah, itu urang ikhlas tu nang kaya itu, jar nang Imam Murayim tu. Kada menghendaki kelebihan dan kada menghendaki balasan, cuma balasan kelebihan sekadar kita ketahui aja. Cuma kita ni kadang-kadang mun kada tahu kelebihannya koler jua. Ujar Nabi kan, "Man qara'al waqiah lam tusibu faqatun abadan," ya. Siapa aja nang mengamalkan suratul Waqiah, kada mau susah urang tu selama urang tu mengamalkan suratul Waqiah. Kalau mengamalkan suratul Waqiah supaya sugih, nah tu kada ikhlas urang tu. Ibadah pulang rajin, baamal, baibadah, tujuannya supaya masuk surga, kada ikhlas urang tu. Makanya kita sembahyang tu sebelumnya apa kita ucapkan? "Ilahi, anta maksudi wa ridhoka matlubi." Pian ya Allah nang ulun tuju, ridho pian nang ulun cari. Nah, ridho Allah tu kita cari. Amun Tuhan sudah ridho lawan kita, Nah, fadkhuli jannati jar Tuhan. Masuk ikam handak masuk surga nang mana? Nah. Jadi nang kita cari itu ridho Allah. Cuma urang kada bisa mendapatkan ridho Allah lamun kada melalui ibadah. Wah, biar kada sembahyang, biar kada puasa, mun Tuhan handak sayang. Eh, bujur aja. Tapi jaka mustahil. Ya Allah, biar kada begawi ja, nang begawi ja kada tentu sugih, apalagi kada sing gawian. Nang baamal ibadah ja kada tentu masuk surga, apalagi nang kada baamal baibadah. Ibadah itu, urang baamal baibadah ni handak menampaikan cinta kepada Allah aja. Itu tujuan kita baamal, handak menampaiakan bahwa kita tu cinta lawan Allah. Kenapa? Karena ujar Nabi, "Man ahabba syai'an kasura dzikruhu." Tanda urang mencintai lawan urang nang dicintai itu banyak menyebut. Arti menyebut tu mengerjakan nang disuruhnya, meninggalakan nang ditangatinya. Nah, jadi bila kita mengerjakan nang disuruh Allah, meninggalkan ditangati Allah, berarti kita tu mengerjakan nang disuruh Allah. Berarti kita tu meninggalkan. Nah, ini menandakan cinta kita kepada Allah banar aja, menampaiakan cinta. Kaya urang tu bapadah, "Aku ja sayang banar lawan biniku tu. Jar nang bini aku pulang sayang, tapi aku bakalahi ja gawian. Aku batumburan ja." Nah, bujur kata urang tu cintanya. Nah, ini, itu mana, itu nang Nabi tu, nang apalah aku handak menyatakan urang nang bersyukur. Nang kaya kita nih. Kenapa jadi kita ini, kita menampaiakan bahwa kita cinta lawan Allah, karena yang menyuruh kita menuntut ilmu ini adalah Allah melalui Nabi. Nah, itu aja. Jadi kada itu ini, kada surga kada jua. Itu urusan Allah, surga itu sudah dijanjikan Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala, sombongnya ikam, hah? Serba salah nih. Jadi urang sufi ditakuni Allah, "Kenapa jadi ikam minta siang malam lawan kada percaya kah ikam?" Kada, bukan kada percaya lawan janji pian, nang menyuruh ulun berdoa ni adalah pian. Ulun baamal baibadah handak surga ada. Kenapa? Nang menyuruh ulun baamal ibadah ni adalah pian, itu aja. Jadi karena pian menyuruh, nah ulun gawi itu aja. Masuk surga neraka, urusan itu tuh urusan pian itu. Tuhan kada menyalahi janji, ya Allah. Nah, Nabi kada bapander dengan hawa nafsu. Nah, di situ nang jar urang sufi itu, bila kita jar kada meminta lawan Allah. Bila kita kada meminta lawan Allah, Allah memberi lebih daripada urang yang meminta. Bukan kada berdoa, kada, tapi kada mengharapkan kabul. Ada lah urang kira berdoa kada mengharapkan kabul. Nah, ada. Kita berdoa bener ya, kenapa? Allah menyuruh tu ja. Masalah kabul tu urusan Allah. Jadi kita ni kada jadi problem kita bilanya kita berdoa mengharapkan kabul, dikabulakan Tuhan ampih berdoa. Kada dikabulakan Tuhan ampih jua. Munyak sudah aku berdoa siang malam kada kabul-kabul. Nah, ini tu ada tujuan. Coba kita kada tujuan, Pak, amin. Berdoa Allah Ta'ala menyuruh berdoa, amin. Nabi Ibrahim alaihissalam lah berdoa lawan Allah setelah sidin kawin. Imbah kawin berdoa lawan Allah. Apa doa sidin? "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, ulun minta anak nang saleh. Sabuting tu aja doa sidin. Tahulah pian sidin berdoa ni. Mulai limbah kawin sampai umur 90 tahun hanyar diberi Tuhan anak. Mulai limbah kawin sampai umur 90 tahun hanyar diberi Tuhan anak. Mun sidin kita anggar 30 tahun sidin kawin, berarti 60 tahun sidin berdoa, "Rabbi habli minas salihin." Ulun, ya Allah, minta anak nang saleh. Nah, Nabi Ibrahim kada pernah mengeluh, kada pernah. Kenapa kada kabul? Kada, kenapa? Sidin tahu. Kenapa tadi? Ya, mungkin doaku tu dikabulkan, tapi ditunda aja sidin. Artinya sidin kada mengharapkan kabul. Mun mengharapkan kabul, ya nang kipuh-kipuh, ya Allah. Padahal kita ni bahasa kita ni sudah ditentukan Allah lah. Bah, kita ni sudah di alam rahim sudah, dalam arwah sudah kita berjanji rezeki kita, jodoh kita, ya Allah. Sudah, kita ni hanya menjalaninya aja, benar aja lagi. Cuma bila sesuai dengan kehendak kita, kita ucapakan syukur lawan Allah. Bila kada sesuai, nah, sabar, kada kawa. Jakanya Nabi Ibrahim ni mengharapkan kabul, ampih sidin berdoa. Bah, kada gampangan, 60 tahun berdoa, ya Allah. Nah, cuma kita berdoa ni sebuting. Kita berdoa ini nang bagusnya tuh jangan diubah-ubah doa tuh. Biar dipadahakan urang kada bisi doa, kada apa-apa. Kenapa? Itu menandakan kita man jadda wajada, siapa bersungguh-sungguh pasti Allah beri. Jadi kena doa itu pulang, kena doa itu pulang. Bang aja biar setiap waktu mun handak nang lain tuh ditambahi aja. Tapi doa nang inti nang kita itu jangan ditinggalakan itu. Nang kita merasakan itu perlu, jangan kita tinggalakan. Kenapa? Kita ini kebanyakan bisi doa. Lalu akhirnya Allah Ta'ala bingung. Ya Allah Ta'ala, nang mana jua aku kabulakan ini, ya Allah. Johor lain, asar, maghrib lain, isya. Oh, ya Allah Ta'ala, banyak ikam bisi doa. Nang mana aku kabulakan, timbul Tuhan bingung. Coba kita nang itu-itu jua. Mana Ibrahim itu sebuting aja, Rabbi habli min, suruh minta anak musa. Bisa doa nang lain ditambahi. Coba kita fokusakan sebuting aja doa kita tuh mana. Apalagi urang sufi itu aja, inya kada banyak-banyak berdoa. Minta dua aja Allah Ta'ala. Ya Allah, cukupakan kekurangan-kekurangan ulun, jangan pian tolak keinginan ulun. Itu aja berdoanya Allah Ta'ala. Cuma habis pang doa nang lain sudah, ya Allah. Cukupakan kekurangan-kekurangan ulun, ya Allah. Jangan pian tolak keinginan ulun. Mun keinginan kita kada ditolak Tuhan lah. Nah, napa? Iyalah, kekurangan dicukupakan Tuhan. Makanya urang hidup nih biar kita kada sugih, tapi nang apa kita kehendak itu ada. Kada mengalih-ngalih ya. Nah, duitnya kada pang, tapi handak nukar itu ada, kena. Handak nukar itu ada. Nah, ini istimewa banar. Nah, makanya itu. Nah, contohnya, lah kita berdoa tuh. Bila urang minta, bila urang kada minta Tuhan, contohnya di anak aja kita kada ngalih. Kita bisi anak. Anak ni pintar banar di rumah tuh, apa-apa kan digawi cuma pas apa nang digawinya tuh nah. Cuma mbah ditawari duit, handak duit kah nak, kada bah. Nukar baju kah nak, kada. Bapak, terserah pian ja bah. Nang kaya apa kuitan mikirakan tu. Orang tua nang kaya apa mikir anak ni kada pernah minta duit kada lawan kuitan. Batukar itu kada bisi, lain nang sikungnya kena. Bah, duit. Ma, duit. Nah. Bah, jar lakasi duit nah. Bah, langsung hari payak-payak sudah. Cari situ sorangan. Nah, kenapa? Karancakan minta duit sudah. Coba nang kada sing mintaan itu. Duit kada usah, terserah pian ja. Menukarakan jua kuitan lawan baju apa. Kada mau nang murah tuh. Pasti mencari nang bagus. Pasti nah, kenapa? Urang kada pernah minta lawan kuitan. Nah, nang kaya itu wali-wali itu nang kaya itu. Ini sesuatu nang mendesak banar, di situnya hanya minta lawan Allah. Kenapa? Supan inya minta Allah Ta'ala. Makanya kita nih, keinginan kita nih, ujar Tuhan tuh bujur apa yang dikatakan Tuhan. Kita buktiakan itu. Ud'uni astajib lakum. Bila ikam minta, jar Tuhan, aku pasti mengabulakan. Cuma kita kada merasa permintaan kita nang selalu dikabulakan Tuhan. Kita handak bajalan, kawa bajalan. Kita handak baduduk, kawa baduduk. Kita handak makan, kawa makan. Banyak urang handak makan, kada kawa makan. Banyak urang handak baduduk, kada kawa baduduk. Banyak urang handak bajalan, kada kawa bajalan. Kanapa kita? Berarti apa keinginan kita ini kekabulakan Tuhan. Cuma kaya kita ini kada menyadari di situ. Handak kita, ya Allah, minta duit. Itu mati kita. Padahal ini keinginan kita semua dikabulakan Tuhan. Cuma kita kada merasa. Nah, iya nang ujar Tuhan, "Ud'uni astajib lakum" tuh. Bila ikam minta, aku pasti mengabulakan. Cuma kita kada merasa itu permintaan kita dikabulakan. Mun Tuhan kada menghendaki, kada memberi kudrat, kada kawa sampai itu. Nah, kada kawa kita. Mun Tuhan memberi, hanyar kawa kita baca. Nah, ini berarti kehendak kita itu semuaan dikabulakan Tuhan. Nah, kenapa ya jadi semuaan kehendak kita tuh dikabulakan Tuhan? Karena pada hakikatnya manusia ini kada ada. Manusia ini la maujuda bihaqqin illallah. Kada ada manusia itu pada hakikatnya. Wah, di mana aja? Maka kita melihat di kejadian kita ini, namun kita hendak mengetahui manusia ini ada kada ada. Kejadian kita ini kan daripada nutfah, bahasa uju bahasa Al-Quran tuh nutfah, setitik air. Bahasa urang sufi itu Nur Muhammad. Oh, kenapa lain urang pendapat urang sufi lawan Quran? Ujar Quran kejadian kita daripada nutfah, setitik air mani. Ujar urang sufi kejadian kita daripada Nur Muhammad. Oh, kalau kita susuri dasar Nur Muhammad sekalinya. Kenapa tadi? Air mani itu datang di mana? Dari sari makanan nang kita makan. Ya lah. Nah, makanan nang kita makan atau buah tuhan atau buah itu hidupnya di mana? Di bumi. Maukah tumbuh-tumbuhan, maukah segala-galanya itu babuah? Lamun kadada banyu. Nah, banyu itulah Nur Muhammad. Tapi ujar Tuhan, "Wa khalaqna kulla syai'in min ma'in." Semua aku jadikan daripada banyu. Banyu itu Nur Muhammad. Nah, jadi nutfah itu. Jadi setitik air mani ini, nah makanya ini masuk ke dalam rahim. Makanya bini-bini ja nang bisi rahim tu, laki-laki kadada. Biar ngaran sidin Abdurrahim. Kenapa jadi bini-bini itu disebut bisi rahim? Arti rahim itu kasih sayang Allah. Kenapa? Akal kada menerima kejadian kita manusia ini. Kenapa? Banyu jadi manusia. Ya Allah. Banyu jadi manusia. Nah, di situ nang kidamnya Allah Ta'ala. Di banyu situ kidamnya Allah Ta'ala. Sedia sudah, tangannya ada, batisnya ada. Kidamnya Allah situ. Jadi si banyu tadi, nah, masuk ke dalam rahim, itu sifat Allah nih tuh. Di mana sifat Allah? Nyaman. Siapa tahu dinyaman pada Allah Ta'ala, ada kan? Ilmu Allah Ta'ala. Nah, nang kita tahu dinyaman tuh bukan coropo kita kada, tapi nang tahu dinyaman tuh siapa, ada kan? Siapa nang memberitahu? Allah Ta'ala. Nah, lalu si titik tadi masuk ke dalam rahim itu sifat Allah. Lalu si titik tadi berdiam dalam rahim 9 bulan 9 hari. Ya lah. Nah, si titik tadi batarikatnya, tarikatnya perjalanan si titik tadi ya Asmaul Husna. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Selama si titik tadi dalam kandungan itu batarikatnya, perjalanannya ya Asmaul Husna 99. Nah, jadi setelah 9 bulan 9 hari, tarikat tadi batarikat, si titik tadi batarikat inya, lalu si titik tadi lahir. Tuhan menyatakan wujudnya. Artinya Tuhan menampaiakan dirinya. Makanya si bayi itu berbunyi. Kadanya uwe-uwe pang, hua, hua, jangan tunjuk. Hua, hua aja. Anak orang Inggris, anak Jepang pasti hua. Kenapa? Tuhan menyatakan wujudnya. Makanya ujar orang bahari, lamun orang tahu nama Allah nang ka-100, masuk surga. Kenapa? 99 tuh 100 tuh melengkapi. Nang mana tuh orang tadi nang lahir tadi? Nang lahir tadi orangnya. Nah, jadi bila orang tahu nama Allah nang ka-100, pasti masuk. Berarti orang tuh marifat, nang kada marifat kada tahu siapa nama Allah nang 100. Nah, jadi si lahir si titik tadi Tuhan menyatakan wujudnya lah. Awal si titik kada rahasia Allah Ta'ala kadang, tapi bahari nih nang orang tuh kada tahu bayi di kandungan ya kalau laki-laki bini itu. Nah, awal si titik kada tahu. Mun sudah anu kan kelihatan, wah ini nampak kelihatannya tahu bini-bini laki itu kecanggihan ilmu karena sudah. Nah, lalu kembalinya si titik, kembalinya Allah. Nah, makanya manusia bila mati disebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa jadi manusia mati disebut inilah asal dari Allah kembali kepada Allah. Nah, ini asal kadada, bulik kadada. Berarti kadada manusia ini, sekarang ada. Nah, makanya manusia ini disebut rahasia dari Allah. Karena ujar Tuhan dalam manusia, al insanu sirri wa sirri wa sifati. Manusia itu ujar Tuhan rahasiaku, rahasia Tuhan akan lain pada aku. Nah, ya lah. Nah, makanya bila kita taakui, nah, tambah sifat Allah ini. Nah, nangnya mestinya sifat tujuh itu, maka tuh sifat Allah itu. Jangan diakui, sifat tujuh itu sifat Allah, pakaian oleh kita, tapi jangan diakui, hak pakai aja kudrat wala qadir, nang kuasa tu aku jangan. Nah, iradat wala murid, nang bakahandak tu aku jar Allah Ta'ala. Cuma pas banar aja kahandak kita lawan kahandak Tuhan pas. Aluhan kalau aku behimat bagawi jadi sugih. Nah, kalau aku behimat bausaha jadi menuntut jadi alim, kada jar Allah Ta'ala. Aku nang maalimakan ikam tu. Aku nang menyugihakan ikam tu. Nah, ilmu wala aliman, nang alim tu aku jar Allah Ta'ala. Urang nang hebat-hebat tu lah. Ilmunya pina, wah, beceramah. Takuni nya guring tu nah. Nya guring tu takuni. Kawa kada menjawab? Guring, kawa menjawab. Nah, berarti hilang ilmunya, guring aja hilang sudah ilmunya. Ih, lamun beceramah ya beceramah nih hebat, tapi kalau guring, nah, kada terpakai lagi ilmu sudah, guring aja nya. Hayat wala hayyan illallah, nang hidup tu aku nya. Mun kita hidup tahan hidup sampai mati. Nah, ini garing aja kada kawa. Lagi nah ini mati lah. Sama wala sami'an, nang mendangar tu aku nya. Basar wala basiran illallah. Hayat wa kalam wala kalam. Itu sifat tujuh sifat Allah. Pakaian wala kita jangan diakui, bila taakui tadi Allah Ta'ala. Maka Allah wahdah, seorang merasa berkehendak, seorang merasa, ujar kita berasa bisi kudrat, seorang merasa berilmu. Nah, itu tak ambil sifat Allah. Makanya bila taambil sifat Allah, taakui sifat Allah ini seseorang, syirik mulai. Tuhan mengatakan, "Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun." Lamun mereka tu syirik, amal ibadah mereka tu runtuh. Orang nih sembahyang, rasanya sembahyang, lobak kesujudan Tuhan terima. Bila ikam bisi kudrat ya Allah Ta'ala, han, timbul kita di tangan. Nah, jadi ini nang perlu, kenapa? Amal ibadah tetap, tapi rasa kita tu hilang akan. Kawa lah menghilangkan rasa kita, kawa, tapi dengan cara mengetahui tadi. Oh, sekalinya kadada manusia nih, nang ada ada sekalinya Allah Ta'ala sekalinya, tapi itu pada hakikat. Makanya ilmu ini kada kawa dipanderi tengah orang banyak, kada kawa. Nang di majelis kawa dibuka. Kenapa? Apa kita kasihan melihat orang tu nah, tahu sembahyang, mahatinya nang ada ikhlas tu bila betundukan sembahyang. Jadi jua orang nang melihat ikhlas banar sidin tu sembahyang. Ikhlas tu kada nang kaya itu. Orang ikhlas tu biar kada apanya Allah biasa aja, tapi inya kada merasakan inya ampun perbuatan, itu nang ikhlas. Makanya kita, Tuhan kada menyuruh kita beramal beribadah lamun kada ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Tuhan kada menyuruh kita beramal beribadah lamun kada ikhlas. Apa arti ikhlas? Lamun adalah seseorang Tuhan kada menerima. Makanya julun rajin lamun jakanya asal sembahyang kita ni masuk surga nyaman banar. Kada gampangan sembahyang nang masuk surga. Kayapa handak mengenal Allah, kayapa handak menghormati Allah Ta'ala. Mun sorang Allah Ta'ala aja kada pinandu. Allah tu ngaran. Pian jangan tertipu, Allah tu ngaran. Ismul Azam nang dicari urang tu zat wajibal wujud, siapa nang bisi ngaran Allah itu. Nah, makanya mun sudah kita mengetahui, oh kita ni kadada, kita kada kawa baamal baibadah, lalu kita sembahyang Allah, Allah Maha Besar, artinya nang lain kadada. Kadanya mana lagi pang timbul ria ujub sum'ah takabur nitu kadada. Kalau nang ria itu rasa seorang baamal, nah ini nang timbul handak minta puji lawan orang. Rasa seorang hebat, lalu handak minta dangar lawan orang. Hah? Tapi menghilangkan itu kada kawa. Jadi orang menuntut ilmu ini kada kawa nang bahasa kita aja tuh sambil lalu aja kan. Ah, ini nang perlu kita tuntut. Kenapa tadi ini penyempurnaan ibadah kita. Mun kada tahu, kayapa ibadah kita handak terima Allah Ta'ala? Bah, urang sembahyang tu kan Allah Ta'ala nang mengatakan apa jar Tuhan, "Fawailul lil musallin," jar. Celaka urang nang sembahyang. Tuhan nang memadahkan celaka. Nang mana? Alladzina hum fi shalatihim sahun. Nang mereka dalam sembahyang tu lupa, kada tahu. Mangkat takbir, kuda tidak siapa, bebacaan, kalam siapa, jungkang ruat, apal siapa, badiri betul, ya, dirinya siapa. Kada tahu nitu. Tan, padahkan Tuhan celaka. Kalau kaya itu gue baik pada sembahyang sekali, sagin luput lagi sembahyang. Makanya ilmunya kita tuntut dulu supaya ini nah, mun kita ikhlas, makanya hati ikhlas itu kada merasa seorang perbuatan. Nah ini bila kita kada merasa Allah, ada orang kenapa kah? Nah kaya kita contohnya umpamanya lah kita umpamanya lawan gubernur kita nih, gubernur Amang Birin kah? Kawa lah orang menghormati Amang Birin tu mun urang kada tahu lawan Birin, lamun kada pinandu lawan kawa lah. Lamun urang ni kada pinandu lawan Birin tu kawa lah menghormatinya. Datang sidin ke sini nah. Baju pakaian biasa aja kita. Baju betapih duduk di sini. Mun urang kada tahu ya dilibasi urang. Kenapa? Tapi kalau urang tahu, oh, itu jangan nah ini urang Allah. Urang pinandu, urang kada, bila urang kada pinandu kada kawa menghormati Allah Ta'ala. Sama lo kaya Nabi. Kada kawa kita menghormati Nabi itu mun kita kada tahu siapa Rasulullah. Nah, Jadi urang nang pinandu lawan Allah kawa menghormati Rasulullah. Urang nang pinandu lawan Allah kawa menghormati Allah. Mun kada pinandu kada kawa. Kaya urang bajikir tuh, kaya la ilaha illallah tuh bajikir. Jikir itu makanya jikir, ngaran jikir itu urang bajikir nang bujur itu muntungnya mengucap la ilaha illallah, tapi inya merasakan wujudnya kadada. Nah, itu urang bajikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi inya merasakan wujudnya kadada. Itu urang nang bajikir, wan la ilaha illallah, tapi hati situ kemari. Nah, jikirnya apa nih tuh? Nah, itu urang pinandu, kaya urang baca salawat tentu jua. Salawat tuh kan ada di muntung, ada di perbuatan, ada di pengerasaan. Salawat di muntung, nah kaya apa muntung kita selalu membaca salawat lawan Rasul. Salawat di perbuatan, nah kaya apa perbuatan kita mengikuti Rasul. Salawat di pengerasaan, merasakan wujud nang ada ini kenyataan wujud Nur Muhammad. Nah, cuma ini kada kawa menghitung kadikitan, cuma ini sekilas info saja lah, sekilas info aja lah. Kada kawa nang tuntas mana kan, sekadar aja. Supaya apa? Bakasian jua mun kita ni baamal baibadah, pian tahu lah. Madah nang jar urang bahari, ulun ingat banar kakanakan tuh, pian, ada urang tuha. Sidin terang-terangan. Ujar sidin, lamun kada tahu Allah Ta'ala nya menguyuhi awak mana sembahyang sini. Ulun kada tahu kisahnya lagi nih, ulun tahu. Lamun kita ini kada tahu menguyuhi awak mana sembahyang sini. Uyuhi awak mana ibadah tuh. Sakalinya mau tahu, oh, dasar bujur. Kenapa? Oh, sakalinya di sini, Bang. Rasa seorang itu nang menghilangkan macam-macam. Nang menghilangkan pahala, rasa seorang nang kada ampun seorang toh, nang kada seorang bisi kudrat dirasakan ampun seorang. Nah, ini nang berbahaya banar. Kan makanya kita nih lah, mun kita nih mengikut, ujar kita membaca hadis Nabi, makanya kita ini banyak banar berdosa lawan Nabi nih. Ujar Nabi, kun aliman au muta'aliman au sami'an wala takun rabi'an fatahlik. Ikam harus jadi urang nang alim, ha, berilmu. Ah, Nabi menyuruh tuh. Nang kaya apa ja handak jadi urang alim sudah tuha ini. Jangan sudah tuha tuh gue mungkin ya, lah, jangankan membaca kitab gondrong, jangankan membaca kitab nang gundul, gondrong aja kada bisa. Artinya kitab nang kada babaris, nang babarisnya kada kawa membaca, sudah tuha. Hantar sebuting udah kita berdosa lawan Nabi. Au muta'aliman, belajar ya. Kada jua belajar, au sami'an, mendangar, nyaman banar mendangar. Ya Allah. Nah, wala takun rabi'an, jangan ikam jadi nang keempat tuh jar Nabi. Baik urang beilmu sudah kada. Lah, nah itu belajar kada jua pulang. Mendangar kada jua, fatahlik ikam binasa jar Nabi. Fatahlik tu binasa fi'il mudhari, fi'il mudhari itu jar urang nang kada waktu hidupnya. Lah, kada jadi urang beilmu, urang di waktu hidupnya kada jadi urang penuntut ilmu, urang nang di waktu hidupnya kada mendangar, artinya kada katuju mendangar urang nang belajar ilmu, binasa. Binasanya tu di dunia dan di akhirat. Binasanya di dunia kada mendapat ketenangan, ketentraman, sekalipun urang tu ibadah rajin, baamal baibadah rajin, tapi ilmunya kadada. Apa dalil di dalam kitab Zuhd itu dikatakan, wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun lam tuqbal. Siapa baamal kada beilmu, amalnya ditolak Tuhan. Urang, makanya urang sufi itu melihat urang bagusnya kada memuji, melihat urang kada bagusnya kada mencela. Kenapa tadi? Kita memuji urang amun tentu urang tu dipuji oleh Allah. Kita mencela urang amun tentu urang tu dicela oleh Allah. Jadi urang sufi di sini melihat urang baik biasa aja, melihat urang kada baik pun biasa jua. Kenapa? Kita kada wani madahkan urang baik, kita kada wani madahkan urang kada baik. Kenapa? Kita kada tahu. Han, jadi mun penampilan kawa jadi olah-olah. Ya Allah, tapi mun hati kada kawa, mun kada ada ilmunya. Maka kisah urang bahari, ada kisah urang bahari, urang nih kada pernah sembahyang, umuran kada pernah. Cuma kenapa ke satu saat handak maelangi kawan, elang kanu kawan. Nah, baelang kanu kawan ni kenapa waktu sembahyang sampai. Jadi ujar nang kawan nang tamu nang ini tadi, mun aku kada sembahyang ni supan banar lawan ampun rumah. Supan banar aku kada. Begitu nang di rumah ni pulang kada pernah sembahyang jua beumuran. Nang dielangi nih. Cuma nang dielangi ini karena waktu sembahyang supan, supaya lawan kawan ni jangan supan. Mun aku kada sembahyang ni supan banar aku lawan tamu nih. Padahal sama aja kada pernah sembahyangnya. Nah, jadi ujar nang tamu nih, kaitu kita sembahyang berjamaah ya sudah. Kisah iya aja pang kisahnya nih, sembahyang berjamaah. Jadi baudu kada kawa aja nang baudu, biarnya salah, biar batis dahuluakannya kada kawa menyalahakannya, kaya kada tahu jua nang melihat nih. Tuntungan baudu. Lalu sembahyangan, ujar nang ampun rumah ni, ikam ja jadi yang menyahut tamu ni, ujar tamu ni ikam. Nah, akhirnya nang tamu jadi imam. Bisa aja Allahu Akbar, rupanya bisa aja menang abang. Tapi nah, tapinya kada kawa maampihi sembahyang. Kada kawa maampihi. Allahu Akbar. Berdiri pulang. Handak dalam, sambil berdiri, sambil sujud ruku, berdiri pulang. Bapikir, nang kaya apa maampihi sembahyang nih? Maampihinya kaya apa? Jadi akhirnya kauyuhan rupanya sudah. Jadi jar nang si imam nih, bapaling aja ke belakang, sadang aja kalau kita sudah lah. Jadi jar nang si makmum nih, ih, sadang banar sudah. Sekali dihitungi sembahyangnya 27 rakaat. Kenapa jadi sembahyang tuh? Oh, rupanya pernah mendengar urang bebacaan sembahyang berjamaah itu artinya lebih afdal dari sembahyang seorang 27 rakaat. Nah, ini kenapa? Hah, rusak lah. Perbuatan baik sekalipun lamun ilmunya kadada, rusak. Bersembahyang bagus, beramal ibadah bagus, tapi karena ilmunya kadada, masuk ria, masuk ujub, sum'ah, takabur. Nah, ini rusak. Nah, makanya Allah Ta'ala kada menghendaki amal ibadah kita tuh banyak, biar sedikit tapi sesuai dengan kehendak Allah. Ini banyak tapi kada sesuai. Nah, ini jadi handak mencari nang sesuai ini, nah, kada kawa kita lamun kada ada ilmunya. Makanya sambil kita menuntut ilmu, memperbaikinya aja. Makanya urang sembahyang dua rakaat tuh urang makrifat, urang nang kenal lawan Allah 1000 rakaat dibandingkan urang kada makrifat hanya sama. Ini yang ditakutani iblis ini. Takutani iblis. Iblis takutan banar lalu di hadapan urang nang guring. Nabi melihat, eh, kenapa jadi iblis mati ikam takutan banar guring? Kalau urang sembahyang jadi basinya aja, kenapa? Ini kada alim urang aja iblis. Hah? Nah, jadi ini penyebabnya itu. Nah, makanya kita hidup nih harus ada untuk kesempatan waktu untuk menuntut ilmu. Apalagi ilmu-ilmu nang hakikat itu. Kenapa? Bilanya kita tahu di hakikat manusia ini kada perlu disombongakan, kada perlu. Kita diberikan Tuhan harta disyukuri, kita diberikan Tuhan ilmu disyukuri, kada perlu dibanggakan apa? Ampun urang. Makanya mun kita pikir secara akal lah, ampun urang kita akui ampun kita, kaya apa caranya? Ampun urang kita akui ampun kita, sugih rasa kita, beilmu rasa kita, bepangkat rasa kita. Lihati kena bilanya pensiun, bilanya pangkat stres kena. Lihati bilanya susah kena, lihati. Ini kenapa? Nah, makanya jar urang sufi hidup ni lamun handak nyaman, jangan merasa memiliki. Urang laki bini wajar besayangan, kita lawan harta wajar, itu merasa memiliki itu nah jangan ada. Kenapa? Bapisah kena kita ni cagarnya. Adalah urang baumuran laki bini lah. Nah, kada bini laki dulu ya kalau ada urang sugih baumuran lah. Dada, ada urang bapangkat baumuran lah. Dada, ada urang bailmu baumuran lah. Alim sudah garing kenapa lagi? Nah, apalagi setelah kan tuh ilmu nah kita banggakan tuh diketek ke sini aja, diketek Tuhan nah kan. Sarap talimbah sabuting, kada ingat lagi pang kan. Nah, itu nang kita bangga-banggakan lah. Kada perlu kita bangga-banggakan itu. Nang penting kita syukuri. Nang kaya apa ilmu tu supaya manfaat lawan kita, lawan masyarakat. Nang kaya apa harta tu supaya manfaat lawan kita, lawan masyarakat. Nang kaya itu jua pangkat, nang kaya apa supaya manfaat lawan kita, lawan masyarakat. Nah, ini tujuan kita itu. Han, jadi bahasa kita, ilmunya nang ini, nang ini jua. Bahasa, cuma cara amaliyahnya lagi kan. Nah, jadi biar sedikit. Anu, baik, wajibnya aja, tapi istimewa di hadapan Allah. Ini sembahyang banyak urang, alhamdulillah. Cuma mun sembahyangnya ada aja pang jalannya supaya Allah pasti menerima ada. Kenapa? Mengerjakan bajamaah. Nah, bila urang mengerjakan sembahyang bajamaah, Allah pasti menerima. Nang dipandang Allah jemaahnya itu. Tapi kalau kita sembahyang sorangan, ilmunya kadada, Tuhan kada menerima. Nah, sekalipun kada bebacaan, urang ni handak sembahyang bajamaah, Allahu Akbar. Kada bahinip wajahnya, tapi inya sembahyang bajamaah, diterima Tuhan. Tapi kalau sembahyang sorangan, kada sah, rukun kaulinya kada ada. Nah, ini istimewanya ilmu-ilmu itu. Nah, jadi harapan kita mudah-mudahan dengan berkah Ramadan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur kita, sehatkan badan kita, dan Allah terima segala amal ibadah kita di bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita sampai ke Ramadan yang akan datang secara khilaf ampun dan maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin amin wa alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman. Kulli hal kulli hal. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna wa la tadhhab barakata ulumihim 'anna. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashri fi jami'i ta'at. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa taghashshana wa tadarruana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.